Dráma do Pháistí. Seo Neainín Nic Aoidh le Scoil Bhríde Ní Bháidín, scríte ag Máire Ní Ghéibheannaigh agus curtha i láthair nó léirithe ag an múinteoir Fiona Ní Ghaoith. So, cuirigí fáilte mhór anois do Scoil Bhríde Bháidín agus Neainín Nic Aoidh. An bhfuil an bheirt agaibh ar ais arís? Nár iarr mé oraibh dul 'na bhaile? Dhá bháisín bheag eile tugtha agamsa nannies nó nannies a fhostú do mo pháistí féin. Ní bheadh sibhse go maith? An dúirt rud duine rá thart anseo don dinnéar mar tá Mamaí is Daidí s'acu ag obair go fóill. Agus tá mise in ainm agus bheith ag obair go fóill fosta. Anois, imígí 'na bhaile. Bhí do dheirfiúr ag cuardú. Agus nach bhfeicim ar ais anseo sibh. Go mbeidh laethanta saoire na teaghlaigh thar, an dtuigeann sibh? Arú a Mhamaí, níl spórt ar bith ionat, tú i gcónaí tógtha linn. Sé, ó fuair Daidí bás, níl gá ar bith sa teach seo níos mó. Tá tú i gcónaí ag obair, ó mhaidin go hoíche, agus fágann tú na nanny-o do's is na nanny-o dee's sin againne, agus níl sé deas. Clara, déan sin, Odhrán, déan seo. Agus ansin, nuair a bhíonn spórt againn lá, bíonn tú i gcónaí ag tabhairt amach dúinn. Sé, ní maith linne na nannies. Ach nach dtuigeann sibh, ó fuair Daidí bás, go caithfidh mise dul amach ag obair achan lá ina áit. Caithfidh duine inteacht a chur né, go háirithe anois nuair atá an scoil druidte. Bhuel, thig liomsa cuidiú leat amárach, a Mhamaí. Rachaimid uilig isteach go dtí an monarchan leat agus beidh níos mó ama agat ansin fá choinne bheith ag déanamh spóirt linn. Yeah! Arú Rosie, tá sibh ró-óg agus i bhfad ró-chrosta le bheith ina rith thart sna monarcháin. Beidh an áit scriosta agaibh roimh am lóin. Amharc ar an seomra atá agaibh. Níos measa atá sibh ag iarraidh. Beimid múinte. Thig linn a bheith iontach maith. Caithfimid comhrá a bheith againn, mar i ndiaidh an lae inniu, níl dóigh ar bith le theacht air. Anois, suígí síos agus éistigí liom. Ná bí ar mire linn, a Mhamaí. Níl ionainn ach páistí beaga. Tá's agam, a Rosie, ach caithfidh sibh tuigbheáil an cruachás atáimid ann inniu. Tá mise in ainm is a bheith ag dul go hAlbain anocht ag cruinniú tábhachtach. Chaith mise is Daidí blianta ag bunú agus ag forbairt an ghnó seo le saol maith a thabhairt daoibhse. Nuair a bhí mise beag agus Daidí beag bhí muid iontach bocht agus, corruair, gan a dhath le ithe againn. Agus chuir tusa Natasha agus Sylvester 'na bhaile agus níl Mamaí agus Daidí s'acu in ann bia a thabhairt daofasan ach oiread. Beidh ocras orthusan anocht fosta. Rosie, Tá go leor bia sa teach Natasha, Sylvester, beidh siad ceart go leor. Agus tá deirfiúr mór s'acu ansin le cúram a thabhairt daofa agus í ar sos samhraidh ón choláiste. A dúirt Natasha go bhfuil sí ar keto diet agus tá siad ag ithe uibheacha agus abhacáid le seachtain anuas. Bhuel, ní bheidh ocras orthu mar sin, a Rosie. Éist, nuair a phós mise is Daidí, bhí plean maith againn. Bhí muid ag iarraidh teaghlach mór, cén chaoi atá rud agaibhse ann? D'oibir mise is Daidí go dian leis an gnó a láidriú sula dtáinig Clara is Odhrán. Ansin, bhí mise ag dul a bheith sa bhaile le bheith ina mamaí agus bhí Daidí ag dul a bheith ag obair. Ach, tharla an taisme. Agus thall na stadaí na tobáin. Ach tá Colmán agat é, mar shábháil Daidí é. Níor labhair Colmán romhat ón lá sin, a Mhamaí, sin 2 bhliain anois. Do mhura labhraí sé choíche arís. Níl fhios agam. Sin an rud ba bhreá leis féin agus Daidí a dhéanamh nuair a bhí Colmán ina bhabaí beag. Tá cúisín whoopee Daidí leis i gcónaí. Bhí mise is Daidí sásta go mbeadh sibhse ag amharc i ndiaidh an ghnó. Ach is cosúil go bhfuil an plean sin i bhfad i bhfad uainn faoi láthair, mar tá an conradh mór le síniú anocht in Albain agus anois níl mé ábalta gabháil, mar sin an nanny deireanach thar ghníomhaireacht Féile Leanaí amach againn! Bhfuil sibh fiú amháin ag éisteacht le focal ar bith atá mé ag rá? Seo tábhachtach dúinn uilig! Ach cad é fá Uncail Houdini? Thig leis an amharc inár ndiaidh. Cad chuige a dtabharann sibh sin ar Uncail Hiúdaí Tur? A Mhamaí, deir sé orainn sin a thabhairt air. Tá draíocht aige, ní fheicimid é ag teacht. Agus ní fheicimid é ag imeacht choíche. Agus ní fhanann sé thart mórán ach oiread. Smaoinigh a chuid scéaltaí faoi Tír na nÓg. Na Fianna, Niamh agus Oisín. An Bradán Feasa agus bíonn sé ag inse dúinn fá Harry Potter agus an Wizard of Oz. Tá aithne aige orthu uilig. Fiú amháin, bhí sé ar bord in Narnia an geimhreadh seo caite. Dúirt sé go mbeadh spórt maith againn in Narnia. Tá Uncail Hiúdaí thart ó bhí mise beag. Tig sé i gcónaí nuair atá sé de dhíth agus imíonn sé nuair nach gá leis níos mó. Anois, glanaigí suas an bréagán san téada uilig, cuidigí le Mamaí! Hello! Uncle Houdini! Uncle Houdini! Bhí muid go díreach ag caint ort! Ó, Mamaí ar buile linn arís, Uncail Houdini, mar d'fhág an nanny deireanach muid inniu. Ar cheannaigh sibh an peicearaí nó ar fhág sibh sa cheapsaidí? Ó, an dara rud, ná bígí ag inse do mhamaí gur mise an duine a bhíonns ag imirt na cluichí sin libh. Ach bhuel tusa i gcónaí amach as an cheatpit agus i gcónaí amach as na rópaí. Bhí Mamaí ag inse an scéal mór dúinn fá nuair a bhí seisean agus Daidí óg agus ní raibh a dhath le ithe acu. Ní raibh Mamaí agus Daidí s'acu ag tabhairt bia ar bith daofa. Rosie! Dúirt sí go raibh Mamaí agus Daidí s'acu bocht. B'é sin an tuige nach bhfuil seanmháthair nó seanathair againn. An bhfuair siad bás leis an ocras, Uncail Houdini? Mm, bhuel, ní raibh Mamaí nó Daidí ar bith acu. Arú Uncail Houdini, tá Mamaí agus Daidí ag achan duine. Bhfuil san cé an dílleachtaí, Rosie? Cosúil le Oliver Twist, níl Mamaí nó Daidí a bhí acu sin ach oiread. Go díreach, ach chuaigh Mamaí agus Daidí na scoile achan lá mar bhí siad cliste. Fuair siad scoláireacht agus chuaigh siad ar an choláiste. Sin an áit a bhfuil siad le chéile agus thit an rath. Go díreach, ach ní raibh dúil ag Oliver Twist sa scoil, cosúil liomsa. Agus mise, ní maith liomsa máistreás biorach le boladh garbh aici. Ach cé chuaigh na scoile iad agus a dtorcan inné? Bhí daoine áirithe ann leis sin a dhéanamh, ach ní raibh Mamaí nó Daidí ar bith ann. Ó, Uncail Hiúdaí, tá na páistí seo millte agat, an bhfuil 's agat nach bhfuil nanny ar bith sásta ar chor inné? Cad é seo? Litir a fuair mé ar leac an dorais. Ó, Uncail Hiúdaí, seo dea-scéal! Tá nanny eile ar an bhealach díreach anois! Seo, imigh, agus beidh tú ábalta an t-aerfort a dhéanamh in am. Fanfaidh mise anseo go dtiocfaidh sí. Bígí sibhse maith anois, nuair mé! Beidh. Slán! fosta. Cad é fá Nutella? Mmm. Pizza agus Coca-Cola, pizza agus. Mmm, tá seo go blasta! Oh yeah! Is maith liomsa ceapairí banana, níos blasta ná Nutella salach. Mmm. Go pian a labhrann tú linn, an bhfuil tú ábalta labhairt linn? Bhfuil tú cosúil le Colmán? Ní labhrann Colmán ach oiread. Beidh tusa cailleach. Tá cuma iontach ort. Raibh tusa istigh an scannán? Níl rudaí i gceart. Tá tá rud inteacht mícheart. Tá mise ag dul a shuí suas mar seo i rith na hoíche. Níl mé ag dul a chodladh. Tá mise ag dul a cheol i rith na hoíche. Níl mé ag dul a chodladh. Tá mise ag dul a dhamhsa i rith na hoíche. Níl mé ag dul a chodladh. Tá mise ag dul a imirt mo chluiche lámh i rith na hoíche. Níl mé ag dul a chodladh. Bhuel, hmm, tá mise, tá mise ag dul a shíniú i rith na hoíche agus ní chodlóidh duine ar bith sa teach seo. Stop! Stop! Raghaimid a chodladh! Caithfidh sibh a rá go bhfuil sibh buartha mar sin. Táimid buartha! Táimid buartha! Anois, ó seo amach, caithfidh sibh aird a thabhairt ar daoine fásta agus ní Uncail Houdini. Cuidigí le Mamaí in achan ndóigh mar tá sí ag oibriú go crua le saol deas a thabhairt daoibh. Caithfidh sibh a bheith maith agus ar ghlúin Mamaí bhur ndiaidh agus a Nanaí fosta agus tá Daidí ansin i gcónaí. Nanny Nigí, tá Daidí s'againne sna flaithis. Níl Daidí ar bith againn níos mó. Bímid ag smaointiú i gcónaí. Bímid ag iarraidh labhairt leis fá cad é a bhímid a dhéanamh achan lá ach. A thig libh labhairt leis, mar tá sé libh i gcónaí. Anois, luígí síos, druidigí bhur súile agus labhair leis. Codlaigí chomh sámh. Ó, D-D-Daidí! Ó Daidí, tá oiread agam le hinse duit ach tá mé chomh tuirseach. Tá go leor am againn. Labhair liom achan oíche. Ach sibhse an bheirt is sine agus caithfidh sibh cuidiú le Mamaí mar anois tá sí léi féin. Is féidir libh spórt is spraoi a bheith agaibh ach ar oiread de na páistí óga. Go hálainn anois is beidh mé ag caint libh arís san oíche amárach. Ó Daidí, tá tú anseo! Bímid ag smaoineamh ort achan lá. Bhí spórt againn leat i gcónaí. Tá Mamaí i gcónaí róthuirseach agus. Seo, seo, tá fhios agam. Ach ar grá aici daoibh is bíonn sí tuirseach. Is féidir libh lámh a chuidiú léi i ndiaidh am scoile. Agus Ashley, caithfidh tú cuidiú le Rosie agus Anna le obair baile s'acu i ndiaidh am scoile. Go hálainn anois, cuir do mhamaí. Ó Daidí, tuige a bhfuil tú anseo anois agus mé tuirseach? Beidh Nanny Nigí ar buile leat. Go hálainn, ná beidh tú caoineadh aici i rith na hoíche. Ó haló Colmán. B'é sin nó bhí sin a tugadh go fóill. Ha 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 ha. Ná tú go labhairt liom anocht. An lá sin nuair a d'imigh an Ricacha sin amach sa lámh leis an ghaoth, ní dheachaigh tusa an carr ag teacht ach tháinig Daidí. Colmán, sin an rud a dhéanann Daidí, beireann sé d'aire duit. Agus mar sin tá achan rud ceart go leor agus ná bíodh eagla ort go dtarlóidh a dhath mar sin níos mó, ní tharlóidh. Ó, agus an lá mór agat amárach, do bhreithlá. An dtig liomsa an laethanta sin sin a thabhairt liom? Anois, a Cholmáin.